täpselt seda, mis juhtub siis, kui kaks kidrameest hakkavad tegema räigelt punuma, hakkavad lugu tegema oma arust ja siis mõtlevad, et see on üli hea instrumentaalpala. Okei, okay, mingid sõnad tuleb kõikilt ja siis, aga see ei ole põhine. Ei, paar sõna on ka see siit, jah? Aga ma arvan, et sellest kõigest ikkagi natuke jääb puudu. Yeah.